Sou, d'Organisateuren, déi sinn elo bei mer nees. De Moien hate mer se schonn erlieft, wéi opgaang ass, de Mich an de Gilles. Dir gesitt iergendwéi ganz zen, ganz zefridden aus. Ass et bei Iech bannendran d'selwecht? Wéi leeft et bis elo, Mich? Fir mech leeft et gutt. Mir hunn d'Foire gutt lancéiert kritt an all déi éischt kleng Krise gemanagt kritt, fir all Problem eng Léisung fonnt. Vun dohier, jo, mir sinn entspannt. Hei gesi mer aktuell Biller eben, déi mer mat der Dron elo viru Minutten opgeholl hunn. Dat verdeelt sech nach ganz gutt, Gilles, hein? Do ass kee Stau, kee Stress, dat ass scho virum Weekend souzesoen, hein? Jo, ganz genau. Also wéi s de sees, dat verdeelt sech extrem gutt. Déi 3.000 Kanner, déi hei sinn, plus d'Léierpersonal, déi si gutt verdeelt. Et gesäit een awer iwwerall e bëssen déi kleng Butze ronderëm lafen. Dat ass schéi Biller, dat einfach mol enker esou vu uewen ze gesi. Mich, héije Besuch de Moien, grouss Éier alt nees erëm eng Kéier, dass déi groussherzoglech Famill, dës Kéier kann ee soen, mat zwee Grand-Ducken heihinner komm ass, ne? Jo, dat war fir eis eng enorm Éier, datt mir de Groussherzog Henri an dann och den Ierfgrozog Guillaume mat der Prinzessin Stéphanie hei konnte begréissen. Dat war, ech mengen, eng eemoleg Visitt. Dat do hate mir nach ni gehat an der Geschicht vun der Foire, datt mer de Grand-Duc an de Grand-Duc Héritier mateneen hei haten. Mir sinn immens frou, et war, et war immens schéin. Ziel eis e bëssen, Dir sidd jo mat der Kutsch ronderëm gefuer? Mir si mam Traktor mat der Kutsch ronderëm gefuer. Dat war ganz echt, dat war schéin, en alen Traktor. Dat hott e bësse gejubbelt, mee et war, et war richteg flott. Mir ware bei verschidde Gebuertsdeeg kucken, mir ware bei d'Kéi kucken, mir ware bei d'Päerd kucken. Mir sinn enker déi ganz Längt duerch d'Foire gefuer. Voilà, et ware vill Kanner, déi konnte vu ganz no den Ierfherzog an de Groussherzog kenneléieren. Et war, jo, et war schéin. Ech war frou. Gilles, wat deet sech bei den Entréeë? Klappt do alles? Den Tuyau ass jo souwisou all deenen, déi eis nokucken a muer an iwwermuer eventuell kommen, huelt iech ären Ticket online virdrun, da kommt der am beschten derduerch. Ganz genau, also wéi s de sees, op den Entréeë klappt dat alles am Moment. Zwee Euro méi bëlleg, wann een en online hëlt. An der Kees kann een natierlech och ëmmer een Ticket kofen. Wat ech awer enk ënnersträiche wëll, ass datt d'Kanner ënner 16 Joer sënn hei gratis an hockt eben o mat dem Léierpersonal. Jidderee kënnt gratis ra wann e mat de Kanner hei ass. Wéi ass d'Parkingsituatioun? Mir wëssen, de Lëtzebuerger hëlt gär säin Auto, fir och op esou en Event wéi dat hei ze kommen. Ass nach Plaz, och fir déi, déi mëtteg kommen? Den Schierener Parking, deen ass zou. Do ass, den ass komplett, mee par contre am aner de Laduno an de Karelshaff, wou awer nach Parkplazen disponibel sënn. A wéi well e paar mol gesot, et fahren duebel esou vill Navetten wéi déi letzt Joren. Dat heescht, et kënnt een ouni Stress heihinner. D'Busse sinn och adaptéiert, fir dann eben Poussetten a Rollstéil dranzesetzen an heihinner ze kommen. Meescht ass 6 Minutten op hallwer zwou. Déi, déi elo giess hunn, déi hu schonn e Feeler gemaach, well déi hätten dat och kinnten hei maachen, wa se elo de Mëtteg kommen. Wat sinn d'Highlights an de verschiddenen Arenen bei Convis? Et ass iwwerall vill, vill, vill lass. Et ass nach vill, vill lass. Mir hunn an der Arena vun de Maschinnen all Véierelstonn eng aner Presentatioun. Do gëtt vill Maschinne gewisen, Betriber virgestallt, Ausbildunge virgestallt. Och ganz speziell Maschinnen, déi ee soss néierens gesäit, déi ganz seele sinn am Land. Bei Convis leeft et mat de Kéi virun an d'Päerd sinn natierlech och ëmmer nach am Gaang, haut no den Atelieren Saachen ze weisen. An d'Bauerewelt feiert gär an der Bauerestad. Dat ass dann de Rendez-vous vun iech zwee fir den Owend. Déi, déi bësse méi Zäit matbréngen, déi kënne gär mat iech zesumme feieren. Ganz safe, wéi dat jo och schonn haut an eisem Programm ugeklongen ass. Et geet Net bis fräi Nuecht, huelen ech mol un, oder awer? Et geet offiziell bis 3 Auer moies. An voilà, do kënnt der gär nach ee mat eis drénke kommen. Dat gëtt e ganz flotten Owend. Voilà, mir freeën eis och dorobber. Genee. An dann, Gilles, sinn d'Leit jo och invitéiert, fir hei den Owend nach eppes zesummen z'iessen. Et si ganz vill Stänn do. A wat der immens flott maacht, Dir hutt dat mat de Veräiner gemaach. Dir wëllt entre guillemets keng Suen drop verdingen, dat sollen d'Veräiner, grad och hei vun Ettelbréck, als Bonus kréien. An dat, mengen ech, ass e schéine Geste och fir si, e wichtege Rendez-vous fir hir Keess am Joer, ne? Jo, souwäit ech weess, ass d'Foire Agricole wierklech deen Event vun Joer, fir d'Keesen ze fëllen. D'Veräiner sinn ëmmer ganz frou a ganz engagéiert, fir hei dann eben ee bestméigleche Catering anzebidden. A mer kucken zesamme mat de Veräiner, dass déi Produiten, déi se hei elo wierklech verschaffen, och regional a saisonal sënn. An ech mengen, dat geléngt eis alle relativ gutt all Joer.